10 o elech gwynion. 10 o elech gwynion yn hwylio wrth i nith yn ymyl ffatri fudur. Bu farw 2 yn syth. 8 o elech gwynion yn stelcian draw yn stwc. Bu farw 2 rwch yn cydwydyr o botel coke. 6 o elech gwynion ddaeth draw i fewn y cwm. 2 arall a fu farw rhwng bwyta pellet plym. 4 alag perffaith, molwyn ac eiraddol yn croesi'r drafod dogsig. A nawr, mae 2 ar ôl. 2 o elech gwynion, a oedd yn adafryn, yn bwyta gwenwyn llygod, a 2 adrodd yn ddim. Dim 1. Ond pwy sy'n malio? A be di'r ots gan hyn nad ydy'r blincyn elech yn nofio ar y llyn?